بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла ду шуьга. Вай таханлера хьехам عن مجلس الذكر, Дела хьехавар мажлисах лаьцна хир ду. АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла Къуръан аяташкахь, пайхамар хьадисашкахь а ша хьехавинарг, АллахӀ Дела хьехавинарг, иза ша декъалвийр ву боху. Дуьненахь декъала хир ву иза, эхартахь декъала хир ву иза. Муьлхха а бусалба стаг, цуьнан ният ду-кх декъала хила. Муьлхха а Дала хьуна гечдийр ду хьуна, Дала хьох къинхетам бийр бу хьуна аьлча, оцунах чӀогӀа самукъадолуш хуьлу вай. А пайхамара хьадисашкахь, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь хӀара болх бахь, ахь хӀара Ӏамал яхь, Делан къинхетам хьуна тӀебуссур бу хьуна, Дала хьо декъалвийр ву хьуна аьлча, и лардарна тӀехь соьгара, шуьгара, массаьргара ледарлонаш юйла вайгара. Хьовсал, пайхамар хьадисехь муха ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما من قوم يذكرون الله». Нах охьахевшина, цхьаъ хуьлу и, шиъ хуьлу и, кхоъ хуьлу и, 10 хуьлу и, кӀезиг дукха хуьлу и. Нах охьахевшина Дела хьахор ма вац боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «إلا حفتهم الملائكة», маликаш царна го биний бен. Вай хӀокху метте чохь барт бина, делахь охьаховший 5 минотехь, 10 минотехь, эха сахьтехь, сахьтехь, Дела хьахавеш охьаховший вай, Делан цӀе яккхий вай аьлла, вай охьахевшича, «إلا حفتهم الملائكة», маликаш оцу мажлисанна го бина ладугӀуш, Деле уьш боьхуш. Маликаш го биний бен гуллур ма бац уьш баха. «وغشيتهم الرحمة», къинхетамо, Делера къинхетамо уьш дӀахьулбиний бен. «ونزلت عليهم السكينة», Делера синтем царна тӀебоьссаний бен. «وذكرهم الله فيمن عنده», Дала Шена гергахь долу маликашлахь и нах хьахбиний бен. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь деана, Делан элчан хьадисехь ду, Далла гергахь долу маликаша Дела хьехош йолу мажлис лоьхуш, и толлуш, Дела хьехош болу нах лоьхуш хуьлу уьш аьлла. Деха хьадис ду иза. ТӀаккха и мажлис шайна карийча, оцу маликашка, оцу маликаша кхечаьрга кхаьънаш доху, хьан тӀегулло, вай лоьхуш долу хӀума вайна хьакардина шуна бохуша, кхечу маликашка а стигалахь кхаьънаш дохуш, уьш хьан тӀе кхойкху аьлла. ТӀаккха оцу балхах самукъадаьлла долу АллахӀ Дала, оцу маликийн цу балхах самукъадолу, АллахӀ Дала хотту оцу маликашка: «Оцу наха хӀун доьху?» — олий. «Ялсамани йоьху». Ша гиний царна, ца гина. И ялсамани гича ма чӀогӀа йоьхур яра цара. Ша гича ма чӀогӀа доьхур дара цара. Сенах ларбалар доьхуш бу уьш? Жоьжахатех ларбалар доьхуш бу. Жоьжахати гиний царна? Ца гина. И жоьжахати царна гича, тӀаккха церан цунах ларбалар, Деле жоьжахатех ларбар дехар ма чӀогӀа хир дара церан. Бохуш, иштта оцу маьӀнангахь хьадогӀу и хьадис. ТӀаккха и хьадис хьадогӀучу хенахь АллахӀ Дала маликашка олу: «Дела хьехо охьахевшина нах бу уьш, дуьненан балха тӀехьий, дуьненан сингаттамий, дуьненан белхаший, дуьненах тасалуш хӀума а доцуш, цӀена Дела хьахавар дагахь а долуш, Къуръано, суннато ма-бохху шайн мажлис гулйина, Дела хьехавеш болу нах бу цу хьадисехь буьйцуш берш». ТӀаккха Дала олу: «أشهدكم», маликашка боху АллахӀ Дала, ша шу тоьшаллина ма хӀиттадо, «قد غفرت لهم», ша царна геч ма дина аьлла. Масала, АллахӀ Дала, вай хӀокху чохь Ӏаш пхи-ялх стаг ву-кх вай. Масала, шиъ велахь, цхьаъ велахь, шиъ-кхоъ велахь, 10 велахь, вай я барт бина, вай я АллахӀ Дала ма-бохху, Ӏазза ва Джалла, вай я Дела хьехо веза вай, субхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар, салават дилларца, башхалла яц, ла илахӀа иллаллахӀ аларца, вай Дела хьехо вай охьахевшича, оцу мажлисера вай хьалагӀоттур ма дац, АллахӀ Дала вайна гечдиний бен, бохуш хьадисаш ду-кх, Мел боккха Делан къинхетам бу иза. А дика ду, вай иштта охьа ховш ю вай? Ца ховш-кх. Вай чай мала а вовшах деттало, вай элари бахари дийца а вовшах деттало, вай дуьненан белхаш тӀехь вовшах деттало, вай хилларгий, аьлларгий, яхнаргий, еанаргий, оцу махкахь, хӀокху махкахь, хӀокху дуьнен тӀехь мел долу эларан бахаран вовшах деттало. А дика ду, Делахь, хьажал, вай пхи-ялх стаг вовшийн вевзаш ву, вай охьа а хевшина, Дела хьехош мажлис ян еза-кх вай. 5 минот, 10 минот, ах сахьт, кхин хан йойур яц аьлла, вай Делан дуьхьа ният дина. И вай ният цӀаранний, лерг хазманний, нахана гайтий, рияъаний доцуш, вай охьахевшича, оцу мажлисера вай хьалагӀовттале, АллахӀ Дала Ша гечдо бохуш хилча, боккха вайна кхаъ бу иза. Оцу вай дӀадолийна долу хьадисехьа, Дала: «أشهدكم قد غفرت لهم». Ша шу тоьшаллина ма хӀиттадо, Ша оцу нахана гечдина ма ву аьлча, маликашлахьа, маликашна юкъера цхьаммо олу-кх: «Оцу мажлисе хьан тӀевеана хьенех-минех ву, أتى لحاجة, цхьана гӀуллакхана веана. Иза царех вац». Аьлча, АллахӀ Дала оцу малике олу тӀаккха: «وقد غفرت له», цунна а гечди Ша. Церан мажлис а, «لا يشقى بهم جليسهم، هم الجلساء», цхьана охьахевшина, Дела хьехо охьахевшина нах бу уьш, «لا يشقى بهم جليسهم», цаьрца охьахиъна волу стаг дакъаза вала йиш йоцуш. И бохург хӀун ду? Вай цхьа барт бина Дела хьехо охьахевшина, неӀаре цхьаъ векха, масала, соьца гӀуллакх хилла. Муьлхха мичахь ву аьлча, хьуьлла чохь ву. ТӀаккха мичахь ву аьлча, хьуьлла мажлисе охьахиъна Ӏаш ву. Мажлисе варий, Дела хьахаварий, цуьнан дагахь дац, коьрта чохь дац. Шена цхьана гӀуллакхана веана, неӀаре веана волу иза, мичахь бу уьш аьлча, хьуьлла бу уьш аьлла, ван а веана, царна юккъе охьахиъна-кх иза. И ву-кх оцу малико, Далла гергахь долу цхьана малико АллахӀ Деле олу-кх, цаьрца волуш вацара иза, цхьана гӀуллакхана веанчара цаьрца юккъахь нисвелла иза аьлча, АллахӀ Дала боху, цу юккъахь нисвелларг а, цунна а цхьаьна гечди Ша. Мел боккха Делан къинхетам бу иза. ТӀаккха пайхамара хьадисехь ду, Ӏалайхиссалату вассалам, мажлис хьехош долу хьадисаш ду уьш. «يقول الرب يوم القيامة», АллахӀ Дала эр ду-кх кхана догӀу долчу къематан дийнахь: «سيعلم أهل الجمع اليوم من أهل الكرم». Тахана къематан дийнахь хьагулделла долу адамна хуур ду-кх, «من هم أهل الكرم», Дала шайн сий дина болу нах, уьш муьлш бу хуур ду аьлча, тӀаккха «فقيل», Делан элчане хаьттина-кх тӀаккха: «ومن أهل الكرم، يا رسول الله؟» ХӀай Делан элча, муьлш бу уьш аьлла, хьабийцахьа тхуна аьлча, «أهل مجالس الذكر في المساجد». Дела хьехо маьждигаш чохь аьлла, кху хьадисехь билгалдина. Но маьждиг чохь Дела хьахавар деза дуйла хаьа вайна, цундела деана ду иза. Маьждиг чохь хьахавахь Дела деза, Далла гергахь деза ду Дела хьехавар. Ахь кхечанхьа хьахавича а, хьо Дела хьехавинарг лоруш ву. Цундела маьждиг чохь Дела хьехаво вовшах а бетталуш, Дела хьехавеш хилла болу нах бу уьш. Уьш бу Дала шайн къематан дийнахьа сий дийр долуш болу нах уьш бу аьлла. Хьовсал, وعن معاوية رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج على حلقة من أصحابه. Делан элча цхьана дийнахь шен асхьабаш чӀуг а йина, чӀагарехь, Дела хьехош охьахевшина Ӏаш болу оцу нахана тӀекхечира Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам. فقال: ما أجلسكم؟ Шу охьаховшар бахьана хӀун ду? ХӀунда хевшина шу охьа аьлла хаьттара. قالوا, Делан элчан асхьабаша элира: جلسنا نذكر الله ونحمده. Дела а хьахаво, Далла хастам а бан охьахевшина Ӏаш ду шаьш аьлла. فقال, пайхамара элира, Ӏалайхиссалату вассалам: أتاني جبريل, Жабраил-малик деанера шена тӀе, فأخبرني, цо шега кхаъ баьккхира-кх. Жабраил-малика элира шега: أن الله يباهي بكم الملائكة. АллахӀ Дала Жабраил-малик даийтина-кх Делан элчанна тӀе, и АллахӀ Дела оцу охьахевшина болчу нахах дозалла деш, царех дозалла деш, воккхавеш ма ву аьлла, кхаъ баккхахь Делан элчане аьлла. А дика ду, иза пайхамар заман чохь хилла, Вай и санна йолу мажлис кхолла а, создать ян а, и хилийта йиш юй вай, Дела вазлур ю-кх. ХӀинца вай, охьахевшина, 5 минотехь, 10 минотехь, эха сахьтехь, сахьтехь, вай охьахевшина, Дела хьахавеш, вай вовшахкхетта. Вовшийн хьагӀ йоцуш, мекха а йоцуш, дуьненан къамел доцуш, эларий, бахарий доцуш, тӀаккха вай охьахевшинарг цхьанне гайта а доцуш, ну, цхьа а дуьненан хӀума агӀо юкъахь ца хуьлу цигахь. ЦӀена Делан дуьхьа вай охьахевшина вай и болх бахь, АллахӀ Дала оцу мажлисех къинхетам бийр бу, Дала гечдийр ду, церан тоба Дала къобалдийр ду, Делан къинхетам царна тӀе а буссур бу, маликашна хьалха АллахӀ Дала оцарех дозалла деш воккхавийр ву-кх АллахӀ Дела. Вай и дан йиш йолуш ду вай. А и хӀунда ца до вай аьлча, вай дуьненан белхаш дӀатуьтту-кх вай. Хьовсал, кхечу хьадисехь ду, Анаса дийцина, радияллаху Ӏанху, къала Расулуллахи саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано элира аьлла: «Ма мин къавмин иджтамаӀу язкуруна Аллаха». Нах гулбелла охьаховшар ма бац, Дела хьахавеш. Нах гулбелла Дела хьахавийр ма вац цара, илла надахум мунадин минас самаи. Стигалара цаьрга кхайкхар деаний бен. Стигалара кхайкхар деаний бен, къуму, шу хӀинца хьалагӀовтталаш. Дела хьахаван охьахевшина вай, Дела хьахавина вай, довла ма-дойла, хьалагӀовтти вай. Вай хьалагӀовттучу хенахь, къуму магӀфуран лакум. Шайна гечдина а долуш хьалагӀовтталаш аьллий бен. АллахӀ Дала боху-кх: «Къад буддилат саййиатукум хьасанатин». И АллахӀ Дала бохуш дерг вай пайхамар шен хьадисехь вайга маьӀна хьакхачийна-кх цуьнан. Аша йина йолу вон Ӏамалш Дала дика Ӏамалшка хийцина шуна шу аьлла. Масала, стаг, адамаш ма дай вай. Стаг, цуьнгара ледарло а йолу, цуьнгара Ӏеса хӀума а долу, цуьнгара къа а долу, и хатӀ а хуьлу. Муьлххачу а Ӏамал-Ӏибадат тӀехь ледарло а йолу, хьарам хӀума а дузу цуьнгара, уьш къинош ду. Но хьо тоба а дина, дохко а ваьлла, Делан дуьхьа ниет а дина, хьо мажлис, Дела хьехавеш йолу мажлисе хьо охьахиъча, уьш хьалагӀовттар ма бац, Дала шайна гечдиний бен, плюс кхин хӀун ду цигахь, церан вонаш Дала дика Ӏамалшка хийциний бен. Цундела пайхамар хьадисехь муха дара вай, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ва атбиӀис саййиатал хьасана тамхьуха». Айхьа цхьа вон хӀума хьайгара даьлча, и вон хӀума хьайгара ма деллинехь, оцунна дохко а валий, цунна тӀаьхьа дика хӀума делахь, дика хӀума, дика Ӏамал, муьлхха а башхалла яц, сагӀина цхьа сом делла хуьйли, я астагӀфируллахӀ аьлла хуьйли, я суннат ламаз дина хуьйли, или цхьана бусалба стагана гӀо дина хуьйли, башхалла яц, хьайгара вон Ӏамал яьлча, Ӏеса хӀума хьайгара даьлча, Дела реза воцуш долу хӀума хьайгара даьлча, следом, оцунна тӀаьхьа хьайн дохко а валий, дика хӀума делахь, ахьа тӀаьхьа дина долу дикано и хьалхара вон дӀадойур ду хьуна хьан боху. ХӀара ахьа тӀаьхьа дика дар бахьана долуш, Дала оцунах бахьана хӀоттийна, хьалхара вонна Дала гечдийр ду хьуна боху. Цундела вай пайхамар хьадисаш даладо, Дела, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан аяташ даладо, вай хьалха заман чохь асхьабаш лелийнарг дуьйцу, эвлаяаш лелийнарг дуьйцу, баккхий Ӏеламнаха йина йолу Ӏамалш юьйцу вай. Ну вай уьш йийца а юьйцуш, цаьрга ла а доьгӀуш, оцу къамелашах наслаждаться а деш, цу тӀехь кхачам бан безаш дац вай. Цара и Ӏамалш хӀунда дина? Вайна масалан йина-кх. Хьажахь, цара и Ӏамалш йина декъала хилла уьш. ТӀаккха царна санна Дала АллахӀ вайна а гечдийр ду-кх. Вай и Ӏамал йи еза-кх. Ламаз ма чӀогӀа лардина вай дайша. Делахь ма вай чу, вай санна ма ца леладора цара. Вай чуьра баккхийнарш вай хьалаьцча, делахь ма вайх тера ца лелара уьш. ХӀинца тахана йолу условиш яцара церан. Чохь ламаз эцарца, довха а, шийла а, хи хиларца условиш яцара церан. Ну, цара ма чӀогӀа леррина леладора. Оцу пайхамар заман чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш охьа а хевшина, АллахӀ Дала оцу асхьабашка кхаъ баьккхина хилча, шу хьалагӀовтталаш, Дала шайна гечдина а долуш, шайн къинош Дала диканашка хийцина а долуш аьлча, тахана вайна а ду-кх иза. Хьайн накъост, хьайн ваша велахь, шича велахь, маьхча велахь, хьайн доттагӀа велахь, цхьана балха тӀехь велахь, цхьана доьшуш делахь, делахь цхьана 5 минотехь, 10 минотехь охьа а ховший, Дела хьахаве, ве вай алий, Дела хьахаве. И мажлис дӀаюхар яц АллахӀ Дала шуна гечдиний бен. Боккха Делан къинхетам бац иза. Вай мел дукха хан эрна дӀайоьду вай. Чаймал охьахевшича, часами Ӏа вай, балха тӀехь Ӏа вай, дуьненан къамелаш деш Ӏа вай, делахь тховса сагатделла сан, суна цхьанна ваха меттиг бац, я хьан тӀевогӀуш стаг вац, хӀара буьйса чӀогӀа еха а ю, хӀинца санна Ӏай буьйсанаш еха йолчу хенахь. Ма чӀогӀа сагатделла сан, мича эккхар вара техьа со бохуш, Ӏаш ву цхьаволу стаг. Цхьанна а эккха ца веза, Къуръан хьа а даьлла, Къуръан деша, севланаш хьа а эций, Делан цӀе яккха, Делан элчанна салаваташ дахка. АстагӀфируллахӀ, АлхьамдулиллахӀ, СубхьаналлахӀ ала. Или хьо санна волу кхин бусалба стаг хьа а лахий, оцуьнца цхьаьна охьа а хаий, маджлиссе я, Дела хьехавар маджлиссе я декъала хила. Сагатдала хӀума дац вайна. Вайна декъала хила бахьанаш дукха ду-кх. АллахӀ Дала декъала дойла вай. ЛадогӀарна Дела реза хуьйла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.